Déanann Oideas Gael, cúram leibhéil saoire, dteanga agus cultúir na Gaeilge, gContae bhun nGall, áit a gcuirtear ar fáil Cúrsaí Teanga fásta, nGleann Cholm Cille, nGleann agus dToraigh. Táthar tairiscint Cúrsaí Gaeilge ag leibhéil éagsúla, ón bhun-tosaitheoir an cainteoir líofa. Is féidir páirt ghlacadh leibhéil saoire gníomhaíochta, mar shiúil sléibhe, féidir tápaise, gréin grafadóireacht agus seandálaíocht, mar aon le ceáil ar mhórán na fliúte agus le clársaí. Tá idir thaitneamh agus tharbha le baint is na leibhéil saoire seo gan sárú. Sníal oraing ag www.agusgael.ie nó chur gléach ar 9-7-4 at 9-7-3-9-2-4-8 nó Skype agus.gael.